Bon nochi. Bon bini den Tech Time ku Artie Tolel. Mi nomber ta Artie Tolel i mi debe presenta bosnan e programa di awenochi di Apple. Awe nos ta papia di Apple. Tur e fanatikonan di Apple keda pendiente. Tur e personanan ku mester un splikashon di Apple keda pendiente paso e seshon aki ta bai ta hopi interesante mes. Tur hende konosé Apple kaminda nan ta traha computer, iPad, telefon, diferente produkto. Awor aki nan ta traha AirTag. Bo ke sa kiko esaki ta? Sigui nos awor aki kaminda nos ta bai duna algun splikashon kiko ta AirTag. Ban wak e video. Keys. Tur hende sa ku tur aña di nobo ta bini un iPhone nobo. Aña pasá a bini e iPhone diestres, e aña aki a bini e iPhone diestres bèrdè. Ba wak esaki kaba? Ban wak i mi ta splika bo kiko ta e diferensia di esun nobo. A faster chip, a high performance display, and the biggest upgrade ever to the camera. Introducing iPhone 13 Pro. It's ready for Action! New wide and ultra-wide cameras let you capture incredible scenes in even lower light. The new telephoto camera has 3 times optical zoom for even closer close-ups. Discover a new world in macro with the ultra-wide camera. And upload and download faster on the go with 5G. The superior durability of Ceramic Shield means iPhone 13 Pro is ready for any shoot, almost anywhere. iPhone 13 Pro offers filmmaking capabilities not possible in even the most expensive movie cameras. Now you can capture, edit, and deliver in ProRes, the same format used in the movie industry. And introducing Cinematic Mode, which brings the art of cinematography to iPhone. For the first time, you can shift the focus automatically while you shoot or even afterwards. And all in Dolby Vision. The Super Retina XDR display with ProMotion uses an adaptive refresh rate that makes the iPhone experience feel faster and more fluid. Power is redefined with A15 Bionic, the world's fastest smartphone chip, and a huge leap in battery life to keep up with your day. More powerful, more intelligent, and a world of cinematic possibilities. iPhone 13 Pro. GNS Tours ku diferente tours pa 2022. Nos ta kuminsá ku Alaska Tour. Di nuebe pa 22 di sèptèmber 2022, GNS Tours tin e ekskurshon pa Alaska i lo bo bishitá e atrakshonnan úniko na Seattle. Na Seattle lo subi e krusero Carnival Spirit rumbo pa Alaska, un biahe atraves di algun di e paisahenan mas espektakular na mundu. Preis ta kuminsá for di 5749 florin pa persona. Mardi Gras Cruise. Henter aña GNS Tours ta ofresé oportunidat bai un vakashon riba Mardi Gras, ku ta e promé barku krusero di primera klase i tambe esun di mas grandi den flota di kompania di Carnival Cruise. Preis ta for di 3499 florin pa persona. Medellin, E aña aki GNS Tours lo bishita Medellin vários bia i nos ta desea pa abo tambe ta presente ku nos. E kliente tin oportunidat pa bishita un parti di Medellin i kombiná esaki ku un chekeo médiko, huntu ku un guia. Preis ta for di 2299 florin pa persona. Niagara Falls, tambe GNS Tours tin pa 2699 florin. Tuma kontakto ku nos na 513 4146 pa mas informashon. Apple a skapa bida di diferente hende. Esaki ta un kos ku mi ke siña bosnan, duna bosnan e tip pa wak e. E loke mi tin na man aki. Esaki ta e produkto. Ban mi ta splika bo e eksperensia di kada unu di e personanan pa ku e oloshi, e iWatch di Apple. Apple iWatch Green color. Hopi bia bo por puntra bo mes, dikon Apple Watch tin e lus bèrdè? Dikon e lus bèrdè? Esaki pa motibunan di e fotoplatismography, di kual ku ta basta simpel pa splika. Sanger ta reflektá e koló kòrá i apsorvá e koló bèrdè. Pa e motibu aki e sensor ta hasi uso di e oportunidat di hasi uso di e lus bèrdè. Ku esaki e por midi e velosidat ku e sanger ta pasa den e adersnan. Bo kurason ta bati i e sanger ta pasa den bo ader. Lus bèrdè ta un lus ku ta keda flash, e no ta un lus ku ta keda sendé. Dor di kada beat di kurason esaki ta sende i paga hopi lié. Risibiendo e informashonnan aki e oloshi por determiná e velosidat di e kurason. Tin bia bo por nota ku e lus bèrdè ta mas visibel ku otro bianan. Esaki por ta posibel pasobra e no ta mira e sirkulashon e ta hasi e lus mas bright ku e por determiná ku e velosidat di kurason. Esaki por sosodé na momentu ku bo no a bisti oloshi bon na bo man òf ku bo pòls no ta bon posishoná. Alabes por tuma nota ku no ta henter dia e lus ta keda sendé. Esaki pa motibu ku Apple a instalá un di dos sensor ku ta mas parti paden di oloshi. Pa por midi esaki i nan ta infrared. Nan ta gasta ménos koriente ku e bèrdè. Esakinan ta midi bo kurason kada dies minüt i si dado kaso e infrared a detektá algu ku no ta bon, e lusnan bèrdè lo tuma mesora e midimentu pa chèk esaki. I si dado kaso tin algu ku no ta bon, e lo anunsiá bo persona esaki dor di un mensahe. I esaki tabata e Apple iWatch, e lus bèrdè di kon e ta sende. Bo konosé iPad? Bo sa kiko iPad ta hasi? Bo sa kiko bo por hasi ku iPad? Bo sa kon dushi ta pa traha ku un iPad, lesa buki, skibi, pinta ku tur esakinan? Ban mi ta mustra bo esakinan awor aki. Apple iPad. Esaki sigur ta un di e Apple iPadnan ku Apple a bini kuné i sigur esaki ta esun di sinku generashon di Air. Esaki ta bini den sinku koló ku e posibilidatnan di hasi uso di un Apple Pencil. Ku e opshon di Apple Pencil e ta bira hopi mas fásil pa bo por traha kuné. Sigur ainda trahando presentashonnan mas impreshonante. Manda mensahenan skibí ku e pèn a bira hopi mas fásil. Hopi bia e ta e ta mas fásil i mas lihé ku un laptop. Bo por hunga wega riba dje i alabes edit video. E ta bini ku un Magic Keyboard ku bo por pega hopi fásil i traha kuné manera un laptop. Traha, pinta. I tur sobrá ta hopi mas fásil ku e Apple iPad Air aki. E tin un kámara patras di 12 megapixel, un kámara dilanti di 7 megapixel, kaminda bo por hasi uso di dje den reunionnan. E iPad aki ta hopi usá i ta gasta ménos koriente i ta dura sigur 10 ora. Tur e kolónan aki bo por haña den e iPad Air 5 generashon. Sigui pa mas i bo ta haña mas informashon. Apple Headquarters. Bo a yega di pensa òf puntra bo mes unda e ta i kon e ta? Kon hendenan aki ta traha? Ban mi ta mustra bo un video ku nan a traha di Apple Headquarters, kon e ta hinká den otro, kon nan ta kome, kon nan ta traha, kon nan ta biba, tur tur informashon di esaki. Ban wak e awor aki. Costing a total upwards of $5 billion, the Apple headquarters is one of the most expensive buildings on the planet. The building took 8 years to finish, with over 5 years spent on just its construction. The building was designed by Jobs himself and features a design like no other. Let's take a look at just what this building has to offer. General information. Named Apple Park, the Apple headquarters is a sight to behold. The building covers an area of 176 acres, and surprisingly, over 80% of it has been dedicated to green space. The main building is officially called the Ring, and for good reason, since it's, well, in the shape of a ring. In the center of it is a lush green park. A park inside a park. Apple Park might have a super futuristic design, but plans for its construction were actually made back in 2006 by the Apple founder, Steve Jobs. Innovative design. The top of Apple Park is covered with solar panels. Electricity from these solar panels accounts for 75% of the energy needs of the building and is a testament to Apple's dedication to sustainability and eco friendliness. This 4-story work of art is also resistant to earthquakes and is built to cater to 12,000 employees. The circular spaceship is huge, with over a 1-mile circumference. Employees can walk from one to the other, or they can take the on campus bus. Bikes are also available, once again contributing to the sustainability of it all. Under Apple Park, there's a 2-story garage so employees can drive in and out of the building without disrupting the view. Gray colored bikes are also available in case you don't want to walk down to the parking lot. Apple Park has been designed to maximize employees' efficiency and to promote as much innovation as possible. To do this, the building has been shaped in a way that promotes employee interaction. Several steps have been taken in this regard, the biggest being the addition of glass walls. Glass walls. Apple has taken a different approach to workspaces as compared to traditional offices. While traditional offices have small cubicles for each employee to sit and work in, Apple Park offers open office space to encourage the free flow of ideas. This also enables employees to socialize with each other so they don't get bored and burnt out working all day. People do have some concerns regarding this, since the transparent walls are easy to walk into if you're distracted. In fact, two employees actually had to visit the hospital after bumping face first into the walls. After this incident, employees stuck sticky notes on the walls to make them more noticeable. However, the post it notes were taken down since they disrupted the building design. The garden. The center of Apple Park is covered with over 9,000 drought resistant trees and quite a few orchards. Jobs was a fan of the foliage work done at Stanford University and actually went ahead and got one of their arborists to design the garden. Various indigenous trees, including fruit trees, including cherry, apricot, olive, and, well, you guessed it, apples, have been planted. Studies have shown that plants are good for both reducing stress and increasing innovation, and Apple is using this to the maximum. Apart from all the trees and orchards, Apple Park also has an artificial pond, which, just like the building it's present in, is a perfect circle. Single restaurant. Instead of multiple restaurants throughout the building, Apple Park has only one main restaurant. There are several smaller cafes, but when it comes to restaurants, there's only one. This decision to have only one restaurant means that employees have more and more opportunities to interact with each other and discuss new ideas. Let's talk about some of the other buildings that Apple Park features. 1. The Steve Jobs Theater. The Steve Jobs Theater, or as it's now called, the Apple Auditorium, is a 1,000 seat theater in Apple Park. This theater has the world's tallest freestanding glass elevator at 42 feet high. Apple achieved this feat by using chemically treated glass. However, being the best at just one thing wasn't enough for Apple, so they also added the world's largest carbon fiber roof at the top, too. The innovation promotion steps seem to be working. Interestingly, the Steve Jobs Theater is completely underground with only the top curved glass dome being above the ground. But at the same time, it's located on the highest hilltop in Apple Park as a sign of respect for Steve Jobs. Looking at the building, you might be confused that there are no support beams. But here's the fun part Apple designed the building so that the curved glass walls act as the support beam. This is also why the roof is made of carbon fiber. Carbon fiber is super lightweight, but durable at the same time. The Steve Jobs Theater looks just as futuristic as The Ring, and if you've seen the latest Apple event, you probably saw the new iPhone being announced in it. 2. Rainbow Stage. Located in the garden is a rectangular field with a rainbow colored stage. The stage is used mostly for announcements and performances. The colors used on the stage are exactly like those of the original Apple logo. The stage was designed by Jonathan Ive and Foster and Partners. It's one of the most recognizable structures in Apple Park and can be seen from pretty much any spot on the ring. 3. Yoga and Wellness Center. To make sure that employees are well taken care of and de stressed, there's also a wellness center. The Wellness Center is a 100,000 square foot building complete with showers, group workout areas, a gym, and even a laundry service. There's even a two story yoga room. The Wellness Center is impressive, but it's actually the yoga room that's the star of the show, as it's covered with a very special type of stone. Steve Jobs made sure that the stone used for the yoga room was sourced from a special Kansas quarry. This was done so that the yoga room could look like a restaurant in Yosemite that Jobs was a fan of. 4. Visitor Center. The only building visitors are allowed to visit without a pass is the Visitor Center. The Visitor Center is one building, but it's been divided into four different sections. The first is the 10,000 square foot Apple Store. This Apple Store is just like any other Apple Store, although it is a lot more flashy, obviously. All the latest Apple products are available in the Apple Store, and also some exclusive Apple merch and souvenirs. Other areas include a 2,300 square foot cafe, an observation deck, and an AR experience area. The AR experience area is designed so visitors can experience the inside of the building without actually having to visit it. Talk about innovation. It is Apple after all. Anyways, that was all for today's video. We hope you enjoyed it. Don't forget to hit the like button if you did. Also, subscribe to the channel and click on the bell icon to support us and stay tuned. See you next time. Asina nos a yega na final di e programa di awe nochi. Danki pa sigui nos, danki na e crew na Kòrsou i Boneiru di Dutch Caribbean TV ku a asistí nos den e parti aki. Danki na Apple su produktonan tambe ku nos a presentá awe nochi. Sigui nos otro siman mitar shete di anochi den mesun kanal, den mesun orario, Tech Time ku Artie Tolel. Danki.